Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-eu yawqghaq navluf khawf, aqgar jawrluf khawf yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-eu lafkhoer yawdaef daefnya luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae, Jarlif tiqdeuv ghoe-awr nae ghaq yurgeuf mawf nya. 30 pov byan-eu jaceuq sanqbof yawzaq ngaq-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq-aq tiqkhaeq taef mae. Aerkhawf, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-aq tiqzir zif-eu mae. Uqcif paw ngoer-eu jeq daqyan lof-aer yaf le-eu mae. Aerkhawf, nishawq ngae nan dawqcar car-eu aqkawq-aq biflaf-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr byacaevni boftaq gar yamawr nga. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf nya. Gaq-euq iqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer nuima paer-eu-aq tiqkhaeq taef mae laer aer-eu khoer-aq, aqjox ghae deuq-anr aertaq-euq nga. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr aertaq-euq mae arlawr. Aqyawf-euq zaq aqyawf-euq uvdeuq pyeuf-eu baqdanae tiqpov tiqnav aqyawf nuima maqsar-eu jeq, aqyawf nuima maqtsaq-eu jeq, aqyawf maqgeuf mawf-eu jeq mrlaeq ngae, tiqpov tiqnav Miqyaer nuima paerlar-eu mae arlawr. Aerkhawf ni, juq-ir-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq yawdzanr tiqzir zif-eu jeq parbif laf-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae heu khoerlof-aer aer nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq dawq heudawq aqyawf-euq zaq maqngeur deuq-anr ngaeq maqngeur-a arlawr. Aqyawf-euq zaq maqngeur deuq-anr tiqzir taef-aer maqngeur, maqbyav zir siqbur lanma-anr dawv-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeq maqngeur-a arlawr. Miqyaer nuima paer-eu jeq tiqkhaeq taef laer aer-eu-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr ngaeqtaq-euq mae arlawr. Khoernar, ngoer-eu jeq uqcif paw daqyan lof-aer yaf le-eu mae laer, aerkhawf uqbya byalar ngae dawqcar car-eu aqkawq-aq bif-eu mae laer boftaq-euq mae arlawr. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nuima paer-eu jeq aqyawf-euq zaqdeuq khoertav tiqpov tiqnav keuvle ngae, yangoer-eu, yanoeqshaq-eu, yamaef-eu, yashuf-eu, nuima yacawv-eu jav khawf, uqbya byalar ngae dawqcar car-eu aqkawq-aq bif laer aer-eu-aq, Miqyaer nuima paer-eu shuf-ir ngae, aqdui-anr guiqlanq yawdzanr parbif khof naeqlaf-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq-or, heulof-aer ghaq tiqdawq bifmawf nya. Aqduimaf mirkhanq yawqkhanq navluf, hae duidui-eu nargawr dovlar-euq baqdanae, ghawqmya gar nuima cawvluf, ghawqmya gar noeqshaq luf, ghawqmya gar noeqzanq luf, ghawqmya jeq shaqlar zanqlar-euq heu-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-anr nuima taqpaer, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-anr taqja doer. Aqduimaf Miqyaer zaq pyeuf-eu deuq arnya maqnya-eu baqdanae, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq tsawrganr maqanr-eu baqdanae, garkawv heu khoerlof pyeuflar mae laer ngaq-a. Jarlif-ir haw nae mawrlar nya. Hawsheq yawhuiq oeq yawzaq kov-anr jov-aer aertaq nga. Ngaq-euq tsawrhaq deuq tsawrganr maqanr-eu baqdanae, smq-ir luf mae laer boftaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu khoer-aq, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-anr, aqduimaf Kalizaq deuq-anr ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae arlawr. Aqduimaf sartiv maqtaq nya-euq baqdanae, aqduimaf tsawrganr maqanr-eu baqdanae, aqduimaf mr-eu khoer arnya maqnya-euq baqdanae, Miqyaer nuima paer-eu jeq tiqkhaeq gar keuvle-euq gar dur mae arlawr. Iqnan ma-eu mirkhanq-anr khawf garkawv ghawqmya yagaq mya lawr. Kalizaq deuq heulof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu bawq-aer janr-euq baqdanae, khoergawr tsawrhaq ghawqmya uiqler-eu baqdanae nargawr dovlar nae, shir-euq khawf tiqghaq nyiq ghaq byanlar maeq laer yagaq mya arlawr. Bawq-aer khoer mq baqdanae garkawv pyeuflar-awr nae aqduimaf Kalizaq deuq-anr aqcawq ghawqmya bilar taq-euq mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, heu-aq aqcawq Kalizaq maqngeur deuq-anr nuima paer maqlof-a. Aqduimaf arnya maqnya-eu baqdanae, aqduimaf maqganr-eu baqdanae mae arlawr. Aqduimaf yawqhar yawqha Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tanqshar paq-aer tserjeq-aer jeq javluf mae. Aqduimaf maqganr-eu baqdanae tiqpov tiqnav, aqduimaf arnya maqnya-eu baqdanae tiqpov tiqnav Miqyaer nuima paer-eu jeq ga keuvle nya-eu mae arlawr. Aerkhawf, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqduimaf-anr tiqzir bif-eu lof-aer, nishawq ngae nan aqduimaf-anr dawqcar car car-aer Miqyaer-anr jaceuq nya-eu aqkawq-aq, Sanqpaq Miqyaer bifkhof naeqlaf taef-a arlawr. Aqmeq. Teumirnae Jarlif dawqkawq-anr heulof ghoe nae ghaq yurmawf nya arlawr. Iqnan ngaq nae gui-eu Jarlif ardeuv-aq, ma-eu Jarlif ghoe nae gui taq le arlawr. Aqkaq Jarlif-anr maqhaw-aer aqsiq aqjox boftaq laer. Aerkhawf ni iqnyir deuq naeq-aer heulof ghaq yurgeuf ma, ma-eu Jarlif gui ngaq laer-a arlawr. Sanqpaq Miqyaer nuima paer-eu tiqkhaer tiqyamq keuvle ngaq laer-aq, guiqlanq yawdzanr-aq tiqzir zif mae arlawr. Aqdui-euq lafkhoer shaqzanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, ngoer-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, daqzan lof-aer uqcif tiq mir yaf le ngaq laer-aq, nishawq ngae nan caev byov-awr nae aqduimaf laqkhaq caer caer Miqyaer-anr jaceuq nya aqkawq-aq, Miqyaer bifkhof naeqlaf taef-a. Aqgar yajawr khawf yawqghaq navluf nuisar of-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef nya-eu tiqghaq sar-aer tiqghaq pyeufluf-ur laer iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.